Madalas siyang magagamit ng larawan ding aswang pong pusa, lalo na po tang lalawin ng pamiyabi at pamiutos ding aliwang tao, lalo na karing may kakapatad. Apotang makapikit, may kasundo, may papate, bala mo, aso la ang pong pusa. Pero nino kaya ing aso at ing pusa? At adaig niya kaya ning aso ing pusa? O kabaligtaran, adaig niya kaya ning pusa ing aso? Pero etamo kaya masanting lawen, o elapin malyaring piyabe ring asong pong pusa? O ba't ating pamikatagon? Ding tao nung misan kawangis ding asot pusa, ela makapiyabe, makapiutos masalese, ating pamikatagon, ing mipapatela, bala mo, aso lampong pusa. Dimot mo ing kwentong babalikan ko gaganakan, patungkol kang tatang. At minsan pang ining kwento, nung ako magkamali, malyaring adake ko pero gaganakan kay minsan pa yung kwentong inian niyang misa na yaldong dinugpaya, gamat itatang kakot ang po kang koya, kang kunganton, daralaning sinturon, anyang duba na kami king kwarto, at das na kaming mipapateng mikapatad. Uli na mo nitang kinuha niya kasing koying, kana akong piyalungan, at anyang kuha ni, pigkapilitan keng abawian ining piyalungan ko, kinuha ng koya, ang gamuketang ikwaming mipate. At itatang dimdam na kami, kami kilub ng kwarto, nyanyang luba na kami, kabang babarugan keng sinturon, may kapatad kayo nga na, dapat miyabe kayo, miutos ba sa lese, may kakalugod. Ita mo naman yung mumunat tauli ng pamamarug kaya kaming tatang. Kubalo, nung may pakabayang bagyabi, may barug kaya pa kayang pasibayo, posible. Nung may ulit itang kaya kaming pamipateng koya ko, o dagdag kayo ning wali kong babae, o retapang adwapang makawali, kening yakabud babae. Kini mayakit mekad kapag nasaning pengari, tula na ingakit nung makapiyabit, makapius masalesa ring kayang anak. At kakalungkot na mekading pengari, tatang man o ima, ing akit na lang, may kasundo at may papatiring anak. Bala mo pusa at aso, elaman malyaring piyabe. Kaburian tamo, king pamilya, maging mas leser, ing pamiyabe at pamiutos. Ita sanang mikakasundo, mikakaintindi. Pero yung gina mismo, pisyag na king ebanghelyo. Potagalang isipan nyo king dinatangkong magdalang kapayapan, kete king yato. Sasabihan ko kaya kayo, kapayapan. Noon pamisagsagan. At yung larawan ng meto nga pamilya, ginamit niya ng gino. Anong no, misasalangsangan na rin ni makatao king pibale-bale. At nga na, atlo laban ka ring adwa, at adwa laban ka ring atlo. Milaban-laban na ring tata at ding anak ng lalaki, ding ima at ding anak ng babae, at antimurin, ding katuangan na babae, at ding manuyang babae. May kadlawen tamo, ing kasangkanan, ning pamisagsagan ay amanuan ng daralaning gino. Ulingan niyang mi katawan niyang tao, pisyag na, penaral, at tela karaning katutuan. At mga intulid mong lunto ing pamisagsagan, potang kabud, ating aliwang penigan, at aliwang katutuan, ing kalaraman. O may kading gino, pisyag na, ing kayapan. Siguradong ating luntong pamisagsagan, potang ing tao, mas pilinana ing karokan. Ing gino, pisyag na telakaran ing gusto. Luntong ating pamisagsagan, potang ing tao, panigani, ing mali. King banantauli, kapayapan nun, pamisagsagan garalaning gino, kitang kapag nasanang, itang gusto yung kaya katamong panigan. Aliwaing mali, itang kaya pa niyang panigan at aliwaing karokan, ing katutuan at aliwaing kalaraman.
ting ustong sukat panigan ng ating pamisagsagan. Nabingi Manal Bekeng metong palabas king Channel 7, itang kwento tungkol kari Ibarra at Crisostomo Ibarra at Maria Clara. Ing karakter ng Clara, nanlagyunan nita, Portesa, Barbie. Nung ako magkamali, at yung present time, kay ba't papagawan ding project o papa-assess de o nanoy itang no limitang here. At kitang kwento, ay kanimang kasi asubaybay nga. Pero kitang kwento, may katawag nun, may balik ka kitang milabas sa panahon. Kitang panahon dari Crisostomo Ibarra at Maria Clara. At medyo niyang pamikatagon, uling balo ng kwento. At inyang buring baywan. Pilit na lang liligtas ding anak ng Sisa, Crispin at Basilio. Balo na kasi kitang kwento, metong karing adwang anak ng Sisa, mateya kano kayang pamamugbog ning praile, ning kura. Nya, mamaralan niya, nabing iting metong pisasabihan. Pero may sabihanan niya yung karakter ng Barbie Portesa, anting Clara, na naman malyaring baywan, yung milyari na. Sa bagay, yan naman yung may itong issue ngayon, pota mika historical revision na. Pero ako yung ikit mika learning experience siya i-Clara, anting Barbie Portesa, na ating yung ikit mali, anyang panahon na ito, at buri nang itulid. At may makanyang may pamisagsagan, potang ipilit tamong miral at mangibabo, ing katutuan king kalaraman, ing usto king mali, ing kayapan king karokan. King banantawli, man makanita kalagwa, niya kailangan tamong grasya ng Diyos, at sana yung kaya katamong panaligan batang bedinang tetagan. Ban kanita itang usto, yung kaya katang panigan, ustong ating pamisagsagan. Kambiyan na ning pabakalayamano, ting ustong sukat panigan ng ating pamisagsagan, babiyake iting panagkatatanaga, aking grasya ng Diyos akwatang pakibatan kaniting pamigunam. Ing gusto yang panigan, ustong misasagsagan, ing Diyos yang panaligan, banmilinang tetagan. At anting pamupos, nandin pigkapilitan keng kinudta, ining metong kawatasan king adleng acrostic, uri nga na rin ginu kapayapan, nun pamisagsagan, ing kayang darala. Nyayang pangkiting kawatasan, kinadleng acrostic, pamisagsagan. Pag nasantang mipakayap at miyang mitmong kayapan, akwang makapyabiyabi, bani pa siyaging kayapan. Makanyan man ting panahon datang ing pamisagsagan, inyaman na lakaran tamo, ing gusto yamong panigan, salang sang laringali, waking kaya katang paniwalan at patiring katubali, asukat tang pagtiwalan. Gawan pa mo rin yung dapat, agyang mipapaboran, sana tamo susuko parating manalakaran. Gulo asukat danasan, ating ibiyang kasangkanan, ating Diyos yang panaligan, baning mayap patutuanan. Nyabusal ning kagutgutan, sukat tamong mipanwanan. Datang maning pinandet, lunto, ing pamisagsagan, king piyakatang pibale-bale, o mekad ka ring taong kayabet kayutos, mekad pa ka nakana mo ning Gino, ating grasya, king pamisagsagan, uling busal ning kagutgutan, maging dalan iti, nung akit tamo mo talakaran, nung nano ing katutuan, at aliwa ing kamalian, o ing kalaraman, at akit tamo ing usto at aliwa ing mali, at gawan ing kayapan at aliwa ing karokan, kanita king banantawli, maging dalan ing pamisagsagan, o ing kagutgutan, batamong lubos mipanwanan. Makanyang tamong adwan ing grasya ng Diyos, ing gusto yang panigan ustong misasagsagan, ing Diyos yang panaligan, banmidinang tetagan. Ganakan talat yabe king pangadiring kaya katamong pamilya, o ding taong kaya katang kayabyayan. Datang manitang pamikatagon, ay kapayapan nun pamikasagsagan, ing daralaning ginubusal tamo, sana iti maging kasangkapan. Ban kanita,
Midinantamo mong pamikatagon, baning katutuan at aliwaing kalaraman, ing ustot aliwaing kamalian, ing kayapan at aliwaing karokan, ing sukat tamong pakikwanang talakaran, at ing banantawde, ing pamisagsagan o ing kagutgutan, maging dalan ban kanito, tanggap ng grasyat, lubos pang mipanwanan. Bayapan tamong king kaya katang pamiyabiyabi, karin mang kaya katang pibale-bale o no karin paman, nung ama nating pamikatago ning maging asot at pusa, nung misan emi kasundo, emi kaintindi, mi papate, magugulo, dapat busal na niting pamisagsagan, pakikwanan tamong ingusto, yang sukat panigan. Paganakanan niting pamigunam, panagkatiya, ting gustong sukat panigan ng ating pamisagsagan.